Dear Mr. Lonely. Mano nga aldaw a dika nagaw-awid ditoy balay? Sapsapulendakan dagiti annakmo. Nakaar-arte dagita nga annakmo? Ammok a saannakon nga ay-ayatan gapu ta addan sabali nga ay-ayatam. Ngem ipategmo koma met dagiti annakta. Adu la amin nga ibagbagam. Innak aginana. Inton sumangpet dagiti annakmo, ibagam a didak singaen. Kasla dimo kailiw dagiti annakmo. Sumardengkan! Ket inka agluton, ta manganakto inton makainanaak. Tatang, simmangpet kadin ni Nanang? Adda kadi insangpetna a pasalubong? Awan, annakko. Ayanna ngaruden ni Nanang? Adda iti pagturturoganna a siled. Diyo kano singaan, ta kayatna ti aginana. Wen gayam, Tatang. Adda PTA meeting idiay pagadalan inton bigat. Asino ngay ti makimiting? Ibagayo ken ni nanangyo, ta isu koman ti mapan. Adda ngamin trabahok. O sige, Tatang. Ala, inkay aramidenen ti homeworkyo. Ket diyo singaan ni nanangyo. Ta sigurado, agungetto manen daydiay. O sige, intan idiay siled, Jinky. Wen, Manong. Ala, inkayon. Ta aglutoak metten. Ayabankayonto inton nakalutoakon. Nanang, apay a dikay nagaw-awid? Nagturoganyo manen, Nanang. Dikay sumanao. Mangankayo ketdin. Ay, wen gayam, Nanang. Adda meeting idiay pagadalan inton bigat. Baket, sika koman ti mapan. Adda ngamin trabahok. Sika ti mapan. Adda ngarud trabahok. Sayang met no aglanganak. Basta sikan ti mapan. Rummuarak inton bigat, ket diak kayat ti mataktak. Ni, sika met gayam ti makimiting, Pare Jong. Wen, pare. Kapilitan a siak, ta awan met maibaonko. Ket sika ngay, naglanganka met iti trabahom. Kapilitan, pare. Saan met a kayat ni baketko ti umay. Nagsayaat a talaga ti biag ni baketmo, ania, pare? Pare. Ammom kadi, nakitak ni baketmo idiay Session Road. Kaduana ti lalakina, ket naka-holding hands da pay. Huston, pare. Dimon ibaga kaniak dayta. Maymayat met laeng no maammuam. Masaksakitanak laeng, pare. Masdaawak ngamin kenka. Itultulokmo a kasta ti ar-aramidenna. Alipliputannaka. Saannakon nga ay-ayaten ni Lita. Ket maaklonko dayta. Aramidenna latta ti kayatna. Basta saannakami a panawan. Unayen, pare. Adda ket kastan. Awan aniamanna, pare. Ti importante, saan a marakrak ti pamiliami. Manong, immayak ta bumulodak koma iti kuartam. Uray 2,000 laeng. Na-delay ngamin ti sueldo ni lakayko, ket awan a pulos kuartami. O sige, ikkanka. Adda met ketdi kuartak. Saan a mabalin. Dimo pautangan dayta a kabsatmo, Fredo. Ha? Kasapulak ti kuarta ita. Naa, apay a dimo kayat a pautangannak ti kabsatko, ket kuartana met ti ipautangna? Fredo, parwaremon dayta a kabsatmo. Ket yegmo kaniak ti kuarta nga utangenna koma. Ngem. Manong, no ipautangyo kaniak dayta a kuarta, sigurado nga agsubli kenka. Ngem no itedmo dita awan serbina nga asawam, sigurado a waldasenna laeng iti lalakina. Nito. Anay ko. Ne, ne, ne. Sumardengkayon. Dikay agapa. Iti kanito a pautangam dayta a kabsatmo, pumanawakon ditoy balay. Kasapulanna ti kuarta. Isu a pautangak. Adda kadi parikut iti dayta? Imbagak a dimo pautangan ti kabsatmo, ngem pinautangam latta. Ket ania ngarud ti kayat a sawen ti panagim-impakem? Agtalawakon ditoy balay. Sumurotakon iti karelasionko. Dakamin ti agdenna. Naumaakon kenka. Ania? Kasanon dagiti annakta? Di makaammokan kadakuada? Pangaasim, Lita. Saanka koma a pumanaw. Nasaysayaat met laeng a buo ti pamiliatayo, nga uray adda lalakim. Nawayaka latta a mapan iti ayanna. Basta agawidka koma ditoy balay. No kasta, ikkannak iti kuarta. Kasapulak ti kuarta. Naibusen ti kuartak. Awan maitedko kenka. Inka umutang iti itedmo kaniak. Pangaasim, Pare Jong. Pautangannak koma manen iti uray 3,000. Bayadakto inton agsueldotayo. Apay, kasapulan kadi manen ni baketmo? Wen ngarud. No diak ikkan iti kuarta, talawannakami kadagiti ubbing. Ay, pare, an-anuam ti buo a pamilia no kanayonka met a masaksaktan? Kasanon no maammoan dagiti annakyo nga adda lalaki ti inada? Pare. Itulokmo kadi a maimatangan dagiti annakmo ti madi nga aramid ti inada? Pare. Agpanunotka, pare. Ay-ayatem ti asawam, isu a dimo kayat a panawannakayo. Ngem kayatmo kadi lattan ti masaksaktan? Agamiriska man a naimbag, pare. Oh, adtoy ti kuarta. Inutangko ken ni Pare Jong. 3,000 dayta. Nasayaat met. Rummuarak ita. Adda papanak. Ammok nga agkitakayo iti lalakim. Nagsaritaantan dayta a banag. Isu a dikan agsao pay. Nanang, saan met gayam a nailaba diay uniformko? Uray diay uniformko, Nanang. Ket asino ti namnamaenyo nga aglaba? Siak? Ha! Labaanyo dagiti badoyo. Rummuarakon. Tatang, sadino manen ti papanan ni Nanang? Kanayon a pumanaw. Wen ngarud, kasla dinatay kaykayat ni Nanang. Kanayon pay nga agung-unget. Kasla saan nga isu ti nanangta, Jinky. Ngamin, kanayonnata nga ungtan. Wen ngarud, kasla idi naminsan a simmangpet. Arakupek koma ta maragsakanak idi nakitak, ngem inwalinnak ket inungtannak. Saanak kano a pasalsali iti dalanna. Nakaung-unget ni Nanang. Ala, annakko. Saanyon nga ikankano ni Nanangyo. Pasensiaanyo lattan. Bay-anyo. Kasaritakto inton sumangpet. Adtoyen ti bayad ti inutangko, Manong Fredo. Agyamanak a ta pinautangannak idi nga uray saan a kayat ti asawam. Agyamanak, adingko. Ibayadko met laeng daytoy ken ni Pare Jong. Ngamin, immutangak kenkuana. Manong, ibagak daytoy kenka, ket saanmo koma a kunaen a panangdadaelko kenkuana. Ania dayta? Nakitak idiay town ti asawam. Adda kaduana a lalaki. Nakasallabay kenkuana diay lalaki. Limmabasda iti ayanko a nakatakder, ket didak nailasin. Nakitak ida, ngem saanak a nagpadlaw. Itultulokmo kadi lattan a lipliputannaka ti asawam? Idi pay la a kasta diay asawam, Manong. Ngem itultulokmo met lattan. Ammok nga agbalbaliwto met laeng. Duan ti annakna. Ngem awan pay lat manaknakemna. Diay lalakina ti ipangpangrunana, imbes koma a dakayo a pamiliana. Kasla ngamin diak maitured nga isina ni Lita. Saanmo nga isina, Manong. Ikkam laeng iti pagpanunotanna. Oh, adtoy, pare. Uminumta iti saggaysa a serbesa. Agyamanak, pare. No kayatmo pay, adda pay idiay ref. Impalamiisko. Umanayen daytoy maysa a serbesa, pare. Unay dayta nasennaay. Apay, saan kadi pay a simmangpet ni baketmo? Saan pay ngarud, pare. Dua a lawasen a saan a nagaw-awid. Isu met la gayam a nalidayka, a. Kayatko a suroten. Ngem diak ammo ti pangsurotak kenkuana. Awagam, a. Saanen, pare. Ammok met laeng a bukkawannak no sungbatanna ti awagko. Ay, unayen. Nakaikeddengakon, pare. Saankon nga awaten pay ni Lita no agsubli idiay balay. Siguradoka? Wen, pare. Uray saanen nga agsubsubli pay. Total, saankami a napateg kenkuana a pamiliana. Oh, kasano, annakko? Nakasaganakayon a mapan idiay pagadalan? Wen, Tatang. Ala ngarud, intayon. Idagaskayon idiay pagadalanyo. Tatang, apay a saan metten a nagaw-awid ni Nanang? Bay-am laeng, Manong Boy. Isu ngarud ti pagragsakanna. Naragsak kadi nga uray saannatayo a makitkita? Wen met. Kuna ngarud ti kaarruba nga adda kanon sabali nga asawana. Ania? Pudno kadi, Tatang? Kua, annakko. Nakullaapan laeng ti panunot ti inayo. Ngem saanyo koma a gurguraen. Ta inayo latta daydiay. Ala ketdin, intayon, tapno saankayo a maladaw iti pagadalanyo. Oh, ni Lita ti masabatmi. Fredo! Jinky! Boy! Annakko! Nanang? Nanang? Lita. Planok ti agawid ngem nasabatkayo. Agawidkayon idiay balay, Nanang? Wen, anak. Fredo, mabalin kadi nga agawidakon idiay balay? Sige, awan parikut. Ngem ipasiarta pay dagiti ubbing. Kalpasanna, intay mang-restaurant, ken makitsindaatayo pay sakbay nga agawidtayo. Oh, Fredo, saanka kadi pay a maturog? Nakatugawka pay la ditoy kama. Ket sika, apay nga immayka ditoy siled? Kunak no nakaturogkan idiay siledmo. Diak makaturog. Umayak la makisarsarita kenka. Maipapan iti ania? Fredo, naamirisko a biddut dagiti inar-aramidko. Ket ikarik, saanen a maulit. Lita. Wen, ket agyamanak, ta intulokmo nga agsubliak ditoy balay. Gapu ta sika ti ina dagiti annakko. Ikarik, saanakon a pumanaw pay, Fredo. Lita, agyamanak ta nakaamiriskan. Dinak ngarud arakupen iti nairut. Naragsakak la ngamin ta nakaamiriskan. Ket sapay la koma ta agtultuloy daytan. Oh, Fredo, adtoy ti kapem a tinimplak. Agkapeka pay. Agyamanak. Fredo, mabalin kadi nga ikkannak iti kuarta ita? Ha? Adda ngamin utangko a nasken a bayadak. Dinak ngamin sardengan tay nakautangak. Kanayonnak nga i-text. Kasapulak ti 3,000. O sige, ikkanka iti pagbayadmo. Mapanak pay idiay bookstore. Ta gumatangak iti pagpagatang dagiti annakko para idiay eskuelaanda. Ni Lita ti masabatko. Ket adda nakasallabay kenkuana a lalaki. Lita. Ha? Fredo? Kunak man no nagbalbaliwkan. Sorry, ngem ay-ayatek latta ni Jimmy. Sige, inkamin. Ket agawidakto latta idiay balay no kayatko. Saanen. Uray saankan nga agsubsubli idiay balay. Naragsakkami latta nga uray awanka. Dear Mr. Lonely. Papa, pangaasim koma. Dinakami panawan ken ni Mama. Napategka kadakami ken ni Niña nga anakta, Jomar. Dinakami koma met panawan. Pasensiakayon, Marisa. Niña, anakko. Ngem nakapagdesisionakon. Panawankayon, gapu ta ni Gina itan ti ay-ayatek. Pangaasim koma, Papa. Napategka unay kadakami. Kasanokamin ken ni Mama no pumanawka? Apay, dika kadi maasian kadakami? Uray ania pay ti bagbagayo ita, didak malapdan iti kayatko nga aramiden. Ala, ibbatandakon ta innakon. Agur-uray ni Gina iti boarding house-na. Papa! Apay a panawannakami? Addakayo pay la gayam ditoy salas, Mama. Saankayo kadi pay a maturog? Saan pay, Niña, iha. Umunaka lattan a mapan maturog. Kayatko pay ti agtugtugaw ditoy. Ammok ti makagapu no apay a nalidaykayo, Mama. Maawatak ti riknayo. Ngem saan a rumbeng nga agladingitkayo iti husto. Baybay-anyon ni Papa. Saan a bale. Addaak ditoy. Ipatpategkayo, Mama. Nagsakit la ngamin a panunoten, anakko. Naglaka laeng ti panangpanaw ni Jomar kadata. Ala, diyon panunoten dayta, Mama. Intay ket maturogen. Sige laeng. Mapanakto lattan maturog inton madamdama. Sika ketdi ti mapan maturog. Masapaka pay a mapan ageskuela inton bigat, Niña, anakko. Wen, Mama. Ngem mapankayonto koman iti siledyo. Amangan no makaalakayo iti sakityo, no kanayon ti panagpuyatyo. Malmaldayka manen, Niña, friend. Apay kadi? Malagipko la ngamin ti napasamak iti pamiliami, Daniel. Nangruna ti panangpanawen kadakami ni Papa. Namimpinsan a pinanawannakami. Awan pategmi kenkuana. Agsangitka manen, Niña. Maasianak la ket ngarud kenka. Pasensiakan, Daniel. Awan la ngamin ti pangiyebkasak iti sakit a marikriknak. Ni Mama, kanayon a naliday. Mabaybay-anna payen ti bagina. Maawatak ti marikriknam, friend. Ngem saan a rumbeng a daytoy a banag ti pakadadaelan ti panagadalmo. Patibkerem ti riknam. Ken kangrunaanna, kanayonmo nga andingayen ni Mamam. Talaga a kasta ti ar-aramidek, friend. Gapu ta maasianak la unay ken ni Mama. Naimbag man ta nakapasiarkayo ditoy balay, Lolo Amado. Wen, Niña, apok. Gapu ta kayatkayo met a makita iti inam. Kayatkayo a kumustaen. Wen gayam, sadino ti ayan ti inam? Adda iti siledna, Lolo. Danonenyo lattan idiay. Dina ngamin kayat ti rummuar. Kanayon nga agsangit. Ken nagbassit ti ipapaunegna a makan tunggal pannangan. Ania? Ay, kaasi met ngarud ti inam no kasta. Ammok, marigaten a mangawat iti inaramid kadakayo ti amam. Ay, awanan bainto met ngamin daydiay a lalaki. Bagina laeng ti pinampanunotna. Maasianak unay ken ni Mama, Lolo. Uray kanayon nga andingayek, kasla dina latta maiwaksi ti napasamak iti pamiliami. Naimbag ta nasabatka ditoy palengke, Niña, kaanakan. Kumustakayon iti inam? Kastoy, Auntie. Malmaldaykami gapu iti inaramid ni Papa. Ay, unay met ngaminen ti kabsatko. Ti la ket nagpampanunoten. Wen gayam, umayakto idiay balayyo. Kayatko a makasarita ti inam. Madamdamagko ngamin ti ar-aramidenna iti bagina. Wen ngarud, Auntie. Kanayon nga agsangit. Ken kanayon nga agpupok iti siledna. Ala, bay-am. Umayakto idiay balayyo. Oh, adtoy. Alaem daytoy bassit a groceries. Naimbag la nga adda abastoyo ken ni nanangmo. Agyamanak unay, Auntie. Saan ngaminen a sumsumrek idiay opisina ni Mama. Isu nga awanen pangalaanmi, ultimo pagpalengkemi. Mama, umaykayon. Mangantayon. Nakalutoakon. Ammoyo? Paboritoyo ti inlutok. Tortang talong. Pasensiakan, anakko. Ngem diak kayat ti mangan. Baybay-annak latta koman. Mama, pangngaasim. Manganka koma met. Manon nga aldaw a kasta ti ar-aramidenyo. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Isu a please, diyo koma met baybay-an ti bagiyo. Awanen serbi ti biagko, Niña. Kayatkon ti matay. Please, Mama. Dika koma met agsao iti kasta. Kasanoak laengen no mapukawka? Apay, saanak kadin a napateg kadakayo? Nalpaska kadin a nangaldaw, Niña? Wen, Daniel. Umayka. Agtugawta pay laeng ditoy sirok ti kayo. Nakalidlidayka manen, friend. Kanayonka latta a kasta. Kanayon a nauneg ti pampanunotem. Apay, malmalday kadi latta ni Auntie Marisa agingga ita? Hustoka, Daniel. Ket dayta la unay ti pagparparikutak. Ammom kadi a saan payen a makapangpangan ni Mama? Madanaganak. Amangan no makaala iti sakitna gapu iti nalabes a panagladladingitna. Kaasi met ngarud ni Mamam no kasta. Ngem anusam latta nga andingayen ti inam. Bareng makailiwliwagto met laeng. Mama, pangngaasiyo koma. Mangankayon. Madandanaganak unay gapu iti kasta nga ar-aramidenyo. Patibkerenyo koma met a ti riknayo. Diak kayat ti mangan. Kayatkon ti matay. Awanen serbi ti amin kaniak. Narakraken a namimpinsan ti pamiliatayo. Maawatak ti riknayo, Mama. Ngem pangngaasim koma. Saan koma a ti napasamak iti pamiliatayo ti makagapu tapno baybay-am metten ti bagim. Manganka ketdi tapno saanka nga agsakit. Ala, panawannakon ditoy. Dinakon panunoten pay. Lolo Amado, madandanaganak a talaga ken ni Mama. Dina kayat ti mangan. Awan ganasnan nga agbibiag gapu iti napasamak iti pamiliami. Ania? Saan a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna iti bagina. Saan a rumbeng a papasanna ti bagina. Apay, ti la kadin amam ti napateg kenkuana? Ania ngay ti rumbeng nga aramidek, Lolo? Ala, bay-am, apok. Kasaritakto ti inam. Saan a rumbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Sige man ngarud, Lolo. Bareng dakayo ti denggenna. Talaga a madandanaganak para ken ni Mama. Auntie Elma, madandanaganak para ken ni Mama. Nakaalan iti nakaro a sakitna gapu iti panangpappapasna iti bagina. Ay, wen ngarud. Ket ita, addan ditoy ospital. Ay, diak met kayat nga adda dakes a mapasamak iti kabsatko. Auntie. Unayen ti nagbambanagan ti kabsatko. Nakaala iti sakitna gapu iti nakaro a depresyon. Nagbalin payen a komplikado. Auntie. Niña, kaanakan. Patibkerem ti riknam. Mama, apay nga intulokmo a kastoy ti napasamak kenka? Mama! Apay a pinanawannak metten? Niña. Auntie, awanen ni Mama. Pinanawannakon. Ania? Apay, Mama? Saanak kadi a napateg kenka? Apay nga intulokmo a kastoy ti napasamak kenka? Apay! Makipagladingitak iti ipupusay ni Auntie Marisa, friend. Agyamanak, Daniel. Nagsakit ti ipupusay ti inak. Kasla diak kabaelan nga aklonen. Maawatak ti marikriknam, Niña. Ngem masapul a patibkerem ti nakemmo. Masapul nga aklonem ti kinapudno a natayen ti inam. Agyamanak. Gapu ta addakayo a kanayon a mangan-andingay kaniak. Sapay la koma ta mailiwliwagkonto met laeng ti kastoy a nagbanagan ti nakakaasi nga inak. Nasakit para kaniak ti ipupusayen ni Mama. Mama, apay a kastoy ti nagbanagan ti amin? Apay a masapul a dumanon iti kastoy a sitwasion? Addakon, anakko. Pakawanennak koma no ita laeng nga agparangak. Papa, apay nga itakayo laeng nga agparang? Natayen ni Mama. Awanen ti nakakaasi nga inak. Pakawanennak koma, anakko. Ammok nga adu ti nagkurangak kadakayo nga agina. Kangrunaan kenka. Sapay la koma ta mapakawannak. Naulpitkayo, Papa. Bagiyo laeng ti ammoyo a pinanunot. Kayatkayo a guraen tungpal biagko. Ngem sakbay a pimmusay daydi Mama, kiniddawna a saankayo a gurguraen. Kunana nga uray ania pay ti mapaspasamak, ket dakayonto latta ti amak. Pakawanennak, anak. Nakaamirisakon, ngem naladawon ti amin. Gapu ta awan met gayamen ti inam. Isu a pakawanennak koma, anak. Umaykan, apok. Agawidtayon. Datayo laengen kada papam ti nabati ditoy kamposanto. Mabiit laeng, Lolo. Kayatko pay nga ipapas a bantayan ti tanem daydi Mama. Wen, anak. Ditoytayo pay laeng. Ket uray inaldawta nga umay ditoy tapno sarungkaranta ti tanem ni Mamam, aramidenta. Papa! Anak, ikarik, agbalbaliwakon. Ket ipamaysak ti imatangko kenka, anak. Ala, dikay agsinnangit ditoy. Makapailuyoskayo met a dua. Ket Jomar, barok, tungpalem ti karim. Agbalbaliwkan para iti masakbayan ni Niña nga anakmo. Wen, Tatang. Ikarik. No dadduma, saan a dagiti dadakkel riribuk ti mangirugi iti pannakarba ti maysa a pamilia. Mabalin nga agbula amin iti bassit laeng, maysa nga asawa a kanayon a maladaw nga agawid, maysa a panangibaga nga adda trabaho, maysa a pungtot a maipurruak kadagiti abbing, ken maysa nga ama a mangngegeng a saan nga agsao tapno laeng saan a mariribuk ti balay. Kastoy ti rugi ti pakasaritaan ni Fredo, maysa nga ama idiay Baguio nga nangipateg unay iti pamiliana. Isu ti agluto no saan nga agawid ni Lita, isu ti mangipalagip kadagiti anakna nga aramidenda ti homeworkda, ken isu pay ti mangkalkalma kadakuada no mariknada nga adda manen pungtot ti inada. Kadagiti abbing, simple laeng dayta, awan ni Nanang, isu a ni Tatang ti nangisagana iti makan. Ngem ken Fredo, tunggal naladaw a panagsubli ni Lita ket sabali manen a bitak iti pagtaenanda. Ket ditoytayo marikna ti kinapudno a masakit unay, adda dagiti tattao a makaammo met nga adda madi, ngem agulimetda, saan gapu ta awan ti tuod, no di ket gapu ta ay-ayaten unay dagiti anakda. Maysa a aldaw, imbaga ni John, DM ni Fredo, nga nakitana ni Lita idiay second load a kadua ti maysa a lalaki, a digem pay ti imada. Kasano ti mariknam no ti tao a pinagtalkanmo ken kaduam a nangibaon iti pamilia ket adda iti abay ti sabali? Mabalin nga agpungtotka, ngem ni Fredo, imbes nga agwara, inkabilna ti sakitna iti uneg. Kinunana iti bagina a ti napateg ket saan a marba ti pamiliada. Ta no rummuar ti kinapudno, dagiti anakna ti umuna a masaktan. Ngem papagayam, adda met pagkulangan ti kasta a kinaanus. No ti panagibtur ket awanen ti bedengna, ti tao a mandadael ket ad-adda laeng a maadalda nga awan ti supapak dagiti aramidna. Ni Lita ket saan laeng a nagbalin a naladaw nga agawid, nagbalin pay a nadawel ti panagsaona, saan a mangasikaso kadagiti anakna, ken uray ti panaglabada iti uniform ket kasla nakaro unay a pasanen. Adda pay tiempo a nakiriri iti kabsat ni Fredo gapu iti kuarta. Idi pinautang ni Fredo ti kabsatna, ni Lita ket nagunggal ti pungtotna, nanginsulto, ken nanam-ims ti pumanaw iti balay tapno surotenna ti relasionna. Ket ni Fredo, iti lugar a mangibaga nga ungdasen, nagpapakaasi pay, saanka koma a pumanaw. Asikasuentayo dagiti anak. Makapuyat iti puso a makita ti maysa nga ama a mangted amin, uray ti dignidadna, tapno laeng agtalinaed ti inada dagiti anakna. Ngem saan a mabalin a kanayonna ilen ti kinapudno. Nakitanto manen ti kabsat ni Fredo ni Lita a kadua ti lalaki. Dagiti gayyemna ket nangibaga kenkuana a saan koma nga agbulsek-bulsekan. No ay-ayatenna ti lalaki, mabalin a panawannakayo. Ngem no itultuloymo a tulararen, kasano dagiti anakmo no maammoanda? Nasakit dayta a saludsod, ngem husto. Iti dayta a tiempo, ni Fredo ket kasla dua a tao, maysa nga asawa a naburak ti puso, ken maysa nga ama a pilit a bumangon iti tunggal bigat tapno agluto, mangisagana kadagiti abbing, ken mangipakita a normal pay ti amin. Uray idi saan nga agawid ni Lita, impan ni Fredo dagiti anakna idiay pagadalan, insangona ti panagsaludsodda, ken innamenna ti luana. Baybay-anyo laeng ni nanangyo, kasta ti mabalin nga ibagana, ngem iti uneg ti pusona, adda saludsod a saan a mapukaw, apay a saankami ti piliem? Ket idi nagsubli ni Lita, adda bassit a lawag a rimmang-ay iti balay. Nagpakawan ni Fredo, saan laeng gapu ta ay-ayatenna pay ni Lita, no di ket gapu kadagiti anakda. Nangikari ni Lita nga saanen a maulit. Nangibaga a nakaamiris isuna kadagiti dates-na a inaramidna. Ket ni Fredo, kas iti adu a nasaktan nga asawa, pinilina ti mamati. Ta no adda tao nga agsao iti agbaliwakon, kayattayo met a mamati ken kitaen ti dati rupa ti tao nga inayattayo. Ngem kalpasan laeng ti bassit a tiempo, nangkiddaw manen ni Lita iti 3,000 a piso, kunana a adda utang a masapul a bayadan. Inted ni Fredo. Isu ket napan koma iti bookstore tapno gumatang kadagiti kasapulan dagiti anakda iti eskuela, ngem sadiay manenda innawlawag ti kinapudno. Nakitana ni Lita a kadua ti lalaki. Ket iti imatang ni Fredo, awanen ti palusot. Awanen ti nagkamaliak laeng. Inaklon ni Lita, ay-ayatenna pay laeng ni Jimmy. Ket pinilina ti pumanaw. Dayta ti kanito iti balay a nabayag a pilit nga intakder ni Fredo ket tuloyan a nagsera iti maysa a kabanata. Ngem saan a nagsera ti biagna. Imbes ay dagiti anakna ti mangbayad iti basol ti inada, impokus ni Fredo ti bagina iti panagdadalda, iti panangtaripato kadakuada, ken iti panangipakita nga uray adda nagpanaw, adda pay maysa a nagtalinaed. Ket no ti pakasaritaan ni Fredo ket maipanggep iti maysa nga ama a nagtalinaed para kadagiti anakna, ti pakasaritaan ni Nina ket maipanggep iti maysa nga anak, napilitan nga agbalin a napigsa para iti inana. Iti rugi, adda pay ni Jomar iti balay. Ngem maysa nga aldaw, direkta nga imbaga ken Marisa ken Nina a pumanawen isuna gapu ta ni Gina ti ay-ayatenna. Nagpakpakaasi ni Nina, "Papa, saannakami a panawan. Kasanokami ken Mama?" Dayta a panagpakpakaasi ket panagigem iti pamiliana sakbay a tuloyen a matnag. Ngem nakapagdesisionan ni Jomar. Uray ania ti sao ni Marisa, uray kasano ti lua ni Nina, pimmanaw isuna. Kalpasan dayta, saanna a naikkat ti maysa a tao iti balay, kasla naikkat met ti angels ni Marisa. Kanayonna agsangit, saan a mangan, saan a kayatna ti bumangon, ken tunggal aldaw ket agbalin a narigrigat. Ni Nina, uray estudiante pay, isu ti mangisagana iti makan, mangpakpakaasi iti inana nga mangan, ken mangibaga a, "Addaak ditoy, Mama." Ti anak a masapul koma a salakniban, isu ti nagsalaknib iti inana. Ni Daniel, ti asideg a gayyem ni Nina, ket adda iti abayna, mangngeg iti ladingitna ken mangpaladipna saan isuna nga agmaymaysa. Ni Lolo Amado ken Auntie Alma ket immayda met tapno tumulong, ngem ti depresion ni Marisa ket saan, simple, nadinit a mapukaw babaen iti maysa a nasayaat a sao. Inaldaw nga saan isuna a mangan, inaldaw a pinabayaan ti bagina, agingga iti sakit ti panunot ket nangrugi, nangala iti pigsana. Idi naipan ni Marisa iti ospital, adda pay namnama ni Nina. Mabalin a naibagana iti bagina, "Agpalain ni Mama. Agsublikami iti balay. Makankami manen iti tortang talo a paboritona." Ngem saan amin a kararag ket natungpal iti wagas a kayattayo. Pimmusay ni Marisa. Ket dayta, papagayam, ti kangatoan a sakit iti bayag ni Nina. Ti ina a pinagtalinaedana, ti ina a pinilitna a pakanen, ti ina a kinunana nga saan koma a sumuko, ket tuloyanan a naawan. Adda dagiti luem saan a marikna ti initna, gapu ta ti uneg ti tao ket nalamis unay. Kastoy ni Nina iti abay ti tanem ni Marisa. Ket sadiay pay laeng nagsubli ni Jomar. Idi awanen ti asawa a nagpakpakaasi kenkuana. Idi awanen ti ina a nagur-uray. Idi ti anakna ket puno ti pungtot ken nadinit. Nagpakawan isuna, nalaplon iti pagkulanganna, ken nangibaga nga agbaliwan. Ngem ni Nina ket saan a dagus a nakapagpakawan. Apay ita ka laeng nagsubli? Apay idi sibibiag pay ni Mama, saanmokami a pinili? Husto dagiti saludsodna. Saan a dates ti anak gapu ta napungtot. Saan a kulang ti pamati gapu ta saan a dagus a nakapakawan. Ta ti panagpakawan ket saan a pannakalipat iti napasamak, maysa dayta a proseso a kasapulan ti kinapudno, panagbabawi, ken tiempo. Maladip ni Nina ti imbaga ni Marisa, uray ania ti mapasamak, saan koma a pagguraan ti amana. Ket gapu iti ayatna iti inana, ken saan gapu ta nalaka, inrugina nga lukatan ti pusona. Nangikari ni Jomar nga balbaliwanna ti biagna, ket daytoy gundaway, saanna a sao ti impakitana. Inasikasona ni Nina, sinuportaranna ti panagadalna, ken nagtalinaed agingga a nakalpas isuna. Saan dayta a mangikat iti basolna, saan met a mangisubli ken Marisa, ngem impakitana a ti pudno a panagbabawi ket makita iti inaldaw nga aramid, saan laeng iti lua iti sementerio. Ket ditoy a tinnulong dagiti dua a pakasaritaan. Ni Fredo ket natayag a nagtalinaed tapno saan a mapukaw dagiti anakna. Ni Jomar ket napukawna ti asawa ken dandani pay ti anakna sakbay a naawatanna ti pateg ti pamilia. Ti maysa ket nagsakripisio uray nasaktan, ti maysa ket nagbabawi idi naladaw unay. Ngem agpadpada a mangibaga kadatayo iti maysa a napateg a kinapudno, saan a rambin nga urayen ti tanem, ti pannakapukaw, wenno ti naan-anay a pannakarba ti balay sakbay a maipakita ti ayat. No adda pay tao nga agur-uray kenka iti balay, no adda pay anak nga mangawat kenka, tatang wenno nanang, no adda pay asawa nga kayat ti makasarita, saanmo a pagtallikudan. Ta ti pamilia ket saan a perpekto, ngem no adda kinapudno, respeto, ken panagbabawi, mabalin pay a maisalakan. Ket no adda met nangpanaw ken nanggurak iti pusom, ladladipem, kas ken Fredo ken Nina, mabalinka pay a bumangon. Saan a ti nangpanaw ti mangikeddeng iti pategmo. Ti ayat a nabati iti pusom, ti turedmo nga agtalinaed, ken ti pannakapigsa nga ipatuloy ti bayad, dayta ti mangipakita no asino ka talaga.